Kitang tanan wala gid tay ato dinhi sa kalibutan. Nya kay wa man tay ato, gihatagan ta sa Ginoo nga mao'y tag-iya sa tanan. Kaning tanan nga atong naangkon iya ginis Ginoo. Tuo mo dili. Nga karon unsa may gustos Ginoo nga mahitabo, ayaw kalimot, dili ta malimot nga wa gid tay ato. Kining tanan hinatag sa Ginoo, siya'y tag-iya. Niya ang Ginoo mangayo gid na siya bahin. Gusto siya nga mohatag taniyag bahin. Gilingi ay mong tupad ing nanibahin na kas Ginoo. Mangutan aba anong tarugso yung na inyo mga naong di man mo mulingi. Wasan mo kay bao unsaon pagbahin ngadto sa Ginoo. Mangayo siyag bahin sa iyang hinatag. Niya unsa may iyang unang himuon, magpadala siyag mga tao aron mangayog bahin. So kanang mga tao nga muduol nato niya mangayog bugas, mangayog kwarta, sinugo na nas Ginoo, nangayog bahin. Niya unsa man muhatag mo sa kanang mangayo. Ha? Muhatag dili. Pananglitan ron ang imong silingan mangayo sa imong bana. Muhatag ka? Kay di masad na imo ang bana. Masuko ka o muhatag? Maingon jud ka nga mubahin lang sad ko. Anak, ako lagi ipasabot ang tanan lagi nga naa nato dili na ato iya nas Ginoo kinahanglan ta mubahin. Wa masa ko moingon nga ang imong bana mga bit mubahin sa iyang panahon, mubahin sa iyang pag-alagad. Pero masipyat mabahinan sad ang silingan. Unya kon ang imong asawa pangayoon sa pari nga mubahin sad imong itugot. Bana ka, imong asawa ba mo makigbahin sang pari mo tugot mo. Narana ninyo. Nakaron kay mangayo magbahin ang Ginoo, ang mahitabo kung dili ta mubahin iyatang patyon. Grabe gid ang Ginoo, no? Naingon siya diri mo adto siya og pamatyon niya kadtong mga saop nga dili makahatag og bahin. No, nailisod nya musta man karon patyonon o hataganan o reward. Kaya ang kadto sang kusog mubahin tagaan sad niya og reward, tagaan niya mas daghan pa. Pero kadtong di mubahin patyon matod pa ni Kristo, bisan ang jutay nga naa nila kuhaon pa. Mao nay atong bantayan. So kaning tanan nga nibahin sa ilang kwarta dinhi, nipalit og slots, kana daghan pag ginagmoabot nga grasya. Pero kanang magsigilag paminaw nya di gyud mo palit og slot na patyono na na. Sige, linghi mong tupad. Ing nibahin na kag slot. Nibahin na. Mao na ang kalibutan karon dako gyud kaayo og problema. Nganong dako magproblema ang gitudlo sa kalibutan mao ang pagpangangkon, ang pagpangangkon nga kitay tag-iyas tanan. Di gyud paradigm sa kalibutan ang pagbahin. Ang ato gyud gitudlo ug moy gitudlo sa kalibutan, muginansya gyud ko, muginansya gyud ko, di gyud ko gusto anang alkansi ko. Mao na ug naay mangayo bisag Ginoo pay mangayo di gid ta mobahin. Pila ninyo dinhi nga mugahin gyud oras bisag usa lang ka oras kada adlaw aron magampo o magbasag Bible ta sa kamot. Nay usa
duha, tulo. O, tulo ra ka mo. Pila ninyo dinhi ang magsigig yung tanaw anang TV o cellphone tas kamot. Awa. Kuang ko ninyo. Magsigig bag tanaw anang TV o cellphone pila ka buok tas kamot. Oh. Sure? Buutan na ko ninyo. Di gin mo mutanaw anang TV o cellphone? Ha? Istoryahe. Kung samday niyong buhaton, di saan mo magampo, niya dili saan mo mutanaw sa TV o cellphone, kung samday niyo di buhaton. Matug. Pustahan na ipaganita na maginaro sa inyong mga bag, inyong cellphone. Nawaron, igumas misa, isigla nagkinuotay, text dayon. Hay naman ka, diapas misa, taas kay gwali ni pare. Maliit ko gamay kay ang pare, taas kay gwali. Kisam de pare, ay, kanay kong pares preste rin, padersiano, sige yaw-yaw, taas kayo. Wa lami Ang gusto yun kalibutan. Pila ka buok ninyo dinhing ang dili yun mangandoy o kwarta. Tasa kamot. Ito ay usado ha. Istoryahe. Congratulations. Kamong tanan ngandoy kwarta. Maunay gitudlo sa kalibutan. Og mausa nay sagad natong itudlo ngadtos kabatan-onan. Kanabitang unahon gyud tudlo ang mga batan-on eskwela gyud mo. Kay mauni ang inyong kaugmaon. Eskwela gyud. Pero minus kayo ang gaingon nga simba gyud, rosaryo gyud. Minus kayo na. Eskwela gyud, eskwela. Nya diha gyud mo maningkamot og eskwela anang mga nindot nga eskwelahan aron dali ra mo makatrabaho, dagko pa gyud mo mga posisyon. Paningkamot gyud eskwela, wag yung paningkamot gyud og simba, paningkamot gyud og tabang anang mga kabos, paningkamot gyud og alagad anang ato mga silingan nga kabos. Way nagtudlo kayo ana, no? Wa. Paningkamot gyud pag higugma anang mga kaaway, ayaw gyud pagsigi anang dumot-dumot og sukmagon ka, pakulata lang kay sugo nas Ginoo. Nay nagtudlo ana. Ha? Wa no. In short, wa jud ka mubahin sa Ginoo. Wa man gani gatudlo og ingon nga ang kanang mga way balay pasudlo natos atong balay. Kamo ha, mga anak, mulakaw ko karon, naaga ni diya maglakaw-lakaw nga way balay, nga manuktok, pasudla gidayon, naigatudlo ana. Ang inyo gani itudlo, panirado gyud, panirado. Nya ayaw pataka-takag istorya ha, og naay mo istorya dia, ayaw pataka-taka kay basig mailad ta. Mao na itong gitudlo muna si San Bonifacio gatudlo siya sa unsay gustos Ginoo ug iya kining gipamatud-an pinaagi sa dili pagsukol sa niatake niya. Iyang gihatag iyang kaugalingon ug mo nang namatay siya. Si Pedro Calungsod nagtudlo sad ani, si San Lorenzo Ruiz nagtudlo sad mo nang giatake sila, wa gyud masuko, wa managang, hatag lang mo na ipagbahin. Di man sad ni ako ihatag na ko nimo akong kinabuhi. Matod pa gani ni Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo dinis Pilipinas, kung tagaan pagyud ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, ihatag yapon anako ninyo. Kita daw kitag kinabuhi. Unsay tubag nato sa Salmo? Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kasagaran nato dili mahadlokon sa Ginoo, kung dili hadlok mamatay.
Mao ginay kasagaran nato. Ang taong mahadlokon sa Ginoo mga igsoon dili mahadlok mamatay. Ngano man kay ang tao nga mahadlokon sa Ginoo taong matarong matud pa sa atong salmo. Nya kinsa maning taong matarong sama sa gihulagway sa unang pagbasa si Tobit. Si Tobit ba? Nang kita siyang pagkaon na lami kay siyang lamisa, iya dayong gihuna-huna ang akong isig katawo nga way gikaon. Mao tong iyang gisogo ang iyang anak si Tobias na pangita dito pobre kaayo nga wala pay kaon dad-a dinhi. Tanawa ha, dad-a dinhi kay makigdungan kog kaon. Di ko mosugod og kaon kung dili ka magdagtaw dinhi nga kanang galisod gyud kaayo. Ako kasuway ani. Kamo nakasuway na mo kana inig birthday ninyo, mangita din mo anang mga way gikaon diha. Wa no? Hab-hab lang mo dito, kamo-kamo ra gyud kaon gyud maayo. Hangtod na lang nung gidiabetes na lang. Pariha ta. Ako ginagmay makahuna-huna magpista ta dinhi, mo nang moingon dayon ko manghatag tag 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga igsuon nga wa gitawi gikaon or galisod gyud pagkaon kay ako hunahuna magpista ta dinhi aligre kay ta pero natay daghang igsuon dinis parokya nga wa gid in town nakigbugno pas kinabuhi kanus ang makakaon ginagmay ra sad ng paningkamot unya dayon niingon si Tobias tuwa may atong igsuon dito or kadugo ba nga gipatay gilabay ras merkado. Nya kining ilang balaod sa una kun muatiman gani kaning ingon anang gibuno ikaw sad nganlan og hugaw mo na si Tobit kay iya maning batasan nga iya nang ipanglubong na mga gibuno aron iyang atimanon nga malubong og tarong gi akyos ni siya nga masinupakon sa ilang balaod. Mo nang matod pa ni Tobias, ikaw ba imo na sa nang gilubong ang minatay wa pa jud ka mutagam. Okay, sa itong isulti niya ang iyang mga silingan wa pa jud ka mutagam nga hapit na karon patio gipangita na ka aron patio pero wa gyud mahadlok si Tobit nga patyon ang iyang gitabang o gitabangan ang nanginahanglan. Unsa man ni siya mao ni ang tinuod nga pagbahin ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo matarong man ang ato sang katarong ibahin nato sa uban ipaambit ba ngadto sa uban mao na ang mga sugo ni Kristo sige gyud ingon higugmaa ang imong kaaway ilingi ay mong tupad na kung awayon ka mahigugma pa ka ana kanang wa mulingi nangaway na nyaon sa may mahitabo kung ato ning sundon kung kitang tanan muhigugmas atong kaaway unsay mahitabo wa nay mag-away nyaon sa may sunod kalinaw kahusay o kauswagan. Pero nganong di man kita mosunod ani? Ang iya ding sangkuan mauman ang kalinaw, kahusay, ato man ang pangandoy. Nganong di man ta mosunod? Tungod kay naliwat ta ni mga saop lagi na gusto gyud nga ako ra gyud malipay. Ako gyud unang makapahimos dili ang akong isig katao. Og kining atong kahakog, kining atong kadawo kining atong pagka mapagarbuhon mao ni hinungdan karong gailaid ta sa tumang kalisod no daghang kay mo text nako pader portigyong lisura namo portigyong lisura akong una-una kani daw gid ni klaro kayo kana deng manganhi dinhi magsigingon pader bugas sige na malamog balik maintang mo balik mo dinhi mo palit mo usla sige na malamog balik kay mga lisod kay pader lisod jud kayo kani klaro kani daw ni
Kamo, naglisod mo ron o hayahay? Ha? Galisod? Daw ka? Daw, klaro kayo. Mao ginay akong automatic dayon nga judgment basta ang tao nagkalisod daw gina. Kay wa jud ko wa ko'y nakitang tao nga manggihatagon kayo sama ning batasan ni Tobit nga manggihatagon kayo nga nagkalisod. Pangita mo. Na magani uban nipili gyud sa tumang kalisod sama ni Mother Teresa of Calcutta. Nagdalang og $2 kuno. Unya nisugod og alagad sa mga kabos nga naghigda sa daplisdan. Wa siya'y income, wa tanan, kadturang $2. Naghuwat lang siya na ipagkaon mo suod niya hangtod namatay si Mother Teresa mga hapit mo 50 katuig niyang atiman ani mga tawhana wa gyud makabsig pagkaon gani hangtod karon ang iyang mga madre mao gyapon ay gisunod wa gyapon kabsig pagkaon. Di jud magkalisod lagi. St. Francis of Assisi sige gyud nibiya gyud sa iyang kadato wa gyud makabsis pagkaon. Kay manggihatagon man magkalisod na gani tatiman gini daw ka wa ka manghatag maughan gyud ka abisa ka nang naong ani mga daw tanawa kanang digid mo hatag og smile awa di ba mag-uga ang naong ma-stress gay ko na be di man gina kayo dakog presyo katapusang lingi sa imong tupad pahiyumi ko no be tagaay ko no smile ang tupad nimo ba pahiyumi lang ba na pag-iuban di gyud mo pahiyom gaana lang sig palingi ana hurot kinang imong tanang nindot diha hasta imong pagbati hurot na kay ang teknik di ay kay ang Ginoo may tag-iyas tanan nagitawag niya parasan kita mga saop kung mualagad tas parasan og sa tag-iyas parasan tagaan ta niya og mas daghan pang paras or grasya kay siya may tag-iya wa may limit mao bitan na dinis ato ako kana akong igsoon Mio hasta na Sister Nara pulos man gid may galisod og kaon sa una mga 1960s ngari padong sa 1980s hapit yun di kakaon purtig yung lisura kanas Mio akong manghod ako kanas Pedro kanang na-paralyze man aron akong maguwang naagin may panahon sa pagtabang sa mga silingan labi na gid ako nga ako yun mag-organize ta second year college pa lang ko mag-organize ta para makatabang ta sa atong silingan pobre man ta hala magtampo-tampo lang tag piso ang buwan nya ang atong matigom nga kwarta itabang nato na ami uyuan nga nasakit wa gyud ni tabang galuwa na yung tawag dugo na ami natigom nga 700 kapin nga kwarta sa among tampo-tampo atong piso-piso ang buwan mo'y among gigamit aron mapada siya nga resa ng TV Pavilion man ting ito Vicente Soto ba to kay nakuan man siya na sa nana kana bang TV ba natambalan yun nabuhi gito niya nakaabot pa man ganito nga napari ko paambitan pa gito nako og kulikta ako pag nakamisa pagkamatay niya pero dugay pa kay namatay unsa may natabang na mo ato kadtong among 700 kapin nga perti namong tigom-tigom 25 tabos ang simana among itampo-tampo nya unsa may nahitabo kadtong batasanan nako nagpadayon hangtod karon nagkaliso di ay oy tubag mo nagitagaan ta mo higayon aron mo makaambit aning styla mo ning atong slat-slat sige lang yun magpalit og slot di gina mo bati inyong kinabuhi mag-anam ginagkanindot pero limiti sige yung tigom ako gimong ingnon mag-anam ginagkabati ang inyong relasyon ang inyong kinabuhi kadaghan ako kaila nga porting dawa karon
Bisa nalas pagpahiyom sa ilang igsuon o sa ila ganing silingan nga igagaw rasad nila, galisod na. Kusmod lang mga naong. Hasta gani pagtambong sa haya o mamatay ng usa nila, galisod na. Nga naman, portig yung inawayay, away to the max. Naapay mga anak, dato kayo, dato na kayo sila. Mga anak, hapit na lang mo patay sa ginikanan. Tungod anang lalis anang katigayunan, magsigig ingon na unfair ni, wa ko nimo tagay, unfair ni. Porti na yung mga dato Nagoy mo tawag na ko usahay, Padre, tabangi mi bi nga mahusay mi. Porti na manggubuta ni among pamilya nako. Ka mga dato ninyo, nagkagubot mo. Tanawa na mga pobre nga nagsigig sunod sa Ginoo niya manggihatagon. Bisag ginamos, mo smile ra gina, bisag hipon ang ibahog sa kanon, pink na intawon kayo ang pagkaon, pero magsaw ra gina, hilom ra gina, wa ginay away, no? Ayan sa gusto ninyo, katong palasyo imong balay, pero wa mo'y tinagdanay, o kaning payag inyong balay, pero kanunay naghigugmaay. Asa man ninyo? Haron mapayag, ipalit nagslat ang tanan ninyong kwarta nga balhin mo dito sa payag. Punoon mo sa Ginoo sa grasya. Sige, manindog na ta.